Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, today we'll be beginning the last juz, it's the 30th juz. And more likely than not, it looks like Eid is going to be tomorrow. And so we'll complete the entirety of the juz, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دحاها
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقدبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مصفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عين يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Inshallah, we'll do a sajda and we'll return.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات وقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين السلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رؤيدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين دانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمح فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر
شاكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, we just finished the recitation of the first half of the 30th juz. And inshallah, at the end of tonight or whenever people get the chance, if you haven't already, to complete the last half, we will have done a khatam of the entirety of the Quran. And what we'll focus on for today, particularly knowing that Ramadan is about to end, right? This beloved guest that we have welcomed for 30 days is now about to leave. And from Allah subhanahu wa ta'ala's mercy, sometimes, and from his wisdom, sometimes he chooses to give us 29 days, sometimes he chooses to give us 30 days. And if he's chosen to give us 30 days this year, we should make a special attempt in this last day to do whatever little that we can to make the most of it. And hope that inshallah and pray that whatever we're able to do is accepted. So in this particular juz, Allah subhanahu wa ta'ala, he revealed Surah Al-Asr, which is him swearing by time. Right? When Allah subhanahu wa ta'ala adds the word wa, meaning by anything, he's swearing by something significant. And that's why we know Noon wal qalami wa ma yastarun, that he swears by the pen, i.e. knowledge. In other words, he swears by knowledge. And when he swears by time, we know that this is one of the most valuable and precious things that we have ever been given. And Allah subhanahu wa ta'ala says, right, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. He says that he swears by time, that indeed, these people are, indeed all of humanity was created and lost. Right? إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ. All of humanity was created in loss. Right? So in other parts of the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala elevates human beings, saying that fi ahsani taqweem, we're the best of creation. And other parts of the Quran, he recognizes that the vast majority of people, despite the loftiness of their status, despite the intellect and the skill that they have been given, that they will still end up wasting it. And so this is a scary thought and a scary thing that Allah subhanahu wa ta'ala is saying, that he's warning us, don't be amongst the people who have been given everything and who end up not having anything to show for it. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. Except, right, the people who have believed and who have done righteous deeds. Right? So indeed, all of humanity was created in loss, except for the people who were mindful of God. And Allah subhanahu wa ta'ala says something actually really beautiful here. He doesn't just say, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ إِلَّا الَّذِينَ عَمِلُوا like he doesn't just say just the people who believed are the ones that are saved. Or he doesn't say just the people who have done righteous deeds are the ones who are saved. He says both of them together. In other words, belief that's followed by a lack of respect and a lack of mindfulness for not only God, but for his creation isn't true belief. Right? And this is why in Islam, we believe in the outward form and the inward form. In other words, Allah subhanahu wa ta'ala has mandated salah, and he's mandated all of these forms of worship, siyam, or fasting for the month. These are obligatory. These are things that are required of us. But these are outward forms, ultimately to help us get to the next part, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, to be people who do good, to be people who are of sound heart. And so if you have the outward form, but you're lacking the inner purification or the inner beauty, it's time to ask ourselves, what is it that we're missing? Is it pride that's polluting our hearts? Is it hasad that is polluting our hearts? Is it, a lack of focus that is polluting our hearts? On the flip side, people who do good works, but they don't believe in God. We hear this argument sometimes that, I believe that I can just do good things and that will be sufficient. But no, Allah subhanahu wa ta'ala is saying good deeds alone aren't actually enough. Because at the end of the day, Allah subhanahu wa ta'ala doesn't need, nor does he benefit from our good.
We're the ones that benefit from our good. And so the requirements in our deen, right, for sound belief are belief coupled with good action. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. And that we know that now that Allah subhanahu wa ta'ala, He's swearing by time. What do we learn from this? That the value of time, we already know, is not something that can be, understated. It's not something that can be valued in any sort of monetary value. But we know that in other surahs that Allah subhanahu wa ta'ala says that people were given an entire lifetime and that they will stand in front of Him on the Day of Judgment saying, if only you give me a little bit more time, I promise that I will live the last of my days in doing good. And the response will be, you've already had a lifetime. What did you do with it? Right? And so if we know we're guaranteed today, but we're not guaranteed tomorrow, then what are we doing to make the most of the time that we've been given? For, all we know, may Allah subhanahu wa ta'ala allow us to witness and to benefit from the next year where He allows us to witness Ramadan. But for all we know, there are people who are potentially sitting here, and this might be the last day of Ramadan they may ever witness in the entirety of their lives. And that's a very powerful thought to think about. Where we have right now our brothers and sisters in Gaza, in Palestine, in Palestine, may Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon them and grant them relief and grant them victory. But there are people who are there right now, along with the rest of the world, that don't know if they're going to be able to witness the next year, this month, next year. And so we ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to recognize the value of time and to make the most of it. And so how do we do that? How do we make the most of the time that we've been given? And nothing is more important than holding ourselves accountable. Because for all we know, we can let the time go by. And this happens to many of us, myself included, that we let the days, the weeks, the months, the years go by, and you have nothing to show for it. Right? And so to hold yourself accountable, you should have mechanisms by which you hold yourself accountable, and you should also have mechanisms by which you have other people hold you accountable. In other words, when your self-defense barrier fails, you have someone else who's there to check you. And so for ourselves, what are some things that we can do? And especially now that this month is ending, and we want to make sure that we're people who continue the good habits that we've maintained and that we've developed this month. One good habit that I've benefited from that, that people have advised me, and I found tremendous benefit in it, both in a religious and a non-religious setting, is journaling to some capacity, where it doesn't have to be something you do every day. At the end of every week, if you take 2 minutes, and all of us can spare 2 minutes on every Friday or every Saturday, whatever you deem to be the end of your week, just write 2 sentences about what you did well in this prior week and what you didn't do so well at. And inshallah, over time, when you continue that habit on a weekly basis, those 2 minutes that you spend every day, you'll be able to tangibly track your progression on the things that you continue to fail at. That you said you were going to do better on this last week, you still didn't do better on it. Maybe I said that I was going to be better about my praying my salah on time. I'm still struggling to do that. Maybe I said that I was going to read more Quran, so it's not something that we do once a year. Maybe I'm still struggling to do that. And when you see that you're continuing to struggle and struggle and struggle, you'll eventually recognize, I can't keep giving myself slack. I need to make this a priority. And so that first habit, inshallah, if it's something that's beneficial, do your best to take just 2 minutes of your week to write down a reflection on, the things that you benefited from and the things that you haven't at the end of the week. Lastly, in terms of holding yourself accountable outwardly, find an accountability buddy, whether it's somebody in your family, somebody that you respect, because when it tends to be people who we're either too close with, or it tends to be people that we're very good friends with, we cut each other too much slack. So find somebody that you look up to and that you respect, that if you don't meet the goals that you told them you were going to meet, you'll feel a little bit of shyness or shame. And that will, and if love isn't enough of a motivating factor, then the fear will be at least a little bit. And both are good things in our deen. There's something in the business world that people actually tell you, that find yourself your own personal board of directors.
And this is something that people just say, that if you have a list of goals that you want to accomplish for the year, whether it's working out more, whether it's eating healthier, whether it's, getting a promotion at your job, that when you have your personal advisors and a board of directors, right, as they say, every year or every month or however frequently that cadence is, when you check in with people, you're telling them, this is what I committed myself to. This is my progress update. This is what I've been able to do. This is what I haven't been able to do. And inshallah khair, by doing that, by bringing other people into your life to hold you accountable to do good works. And this is what Allah subhanahu wa ta'ala is saying, the last part of the ayah, وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ, and the people that advised each other to truth and advised each other to patience and to good works. And so we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept from us in this beloved month, and to allow us to not leave except in a state in which He has forgiven us and He has freed ourselves and our families and our friends and our teachers and our loved ones and all of those that they love and all of those that they love from the fire, and allowed us to be able to reunite with our Habib Sallallahu Alaihi Wasallam and reunite with the most beloved of companions in the akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen. Inshallah, this marks the end of our Ramadan session. We will not have another session tomorrow, of course, and even though Eid may likely not be tomorrow, an early Eid Mubarak to everyone and their families. May Allah subhanahu wa ta'ala accept everything that you've been able to do and forgive the things that we weren't able to do or the things that we still tried to do and fell short on. And I ask you to please keep myself, my family, and as well as our community, our beloved AMPO community, in your du'as. And inshallah khair, we hope to see you soon. Assalamu alaikum.